Maramu hakunbeni ga Mauritania fani ke hakati, gelli jamane noxo ma jamane falle, o tini xa danŋa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, xa ga tumbo hombe jumasu. Ke hakati gana ri o garin taw xa danŋa da xa ke o ga masalani deberini xa danŋa a ga tengene o kofon haju, o dina, o yonki saha. Yo, lenki xa awo xo juma kutunŋa o walla tigana o mamana, Alla ge lenki juman xa koya, o walla ɲagana Alla ganna juma ke salle nondo danŋa, Alla o ganni salli, Alla ganni rago danŋa. Yo, o duwana silaminin su danŋa, Alla ganna saharo sufuninŋa, Alla ganna xeer ɲaŋo dana kisiye do tangeɲa, balaw kebe ga duna lenki, Alla ganna bogo kamma, Alla nta taqburero danŋe, Alla nta yaxanjiro yaxo te. O duwana silaminin karfurun xa danŋa, Alla ganni nema, Alla ganna hinniya, i ge do sam kite be Alla ganna no do zisko manto nanga fenege fe. Yo, lenki Alla do taqello o gida ɲugo o Cheikh kengeni Musa Jawara. Inshallah, na mare mun kuni kendi ma o do masalan tabe gedi kat mare munga. O na bangandi danŋa. Yo, Cheikh Musa, o dan tiga, o dan mama, o geran xerke hakati, angeri ɲimi soni karamu manga. Yo, an na mare mun kuni kendi ma o do masalan tabe geri, o na bangandi danŋa. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wa silamin cu kof man dun kuɲini xere xere ya maxa sere be ni ga, aywa, télé Mauritanie mutaba'a na sasa. Wa jamane le mun cu su kuɲini. O gida ɲaxaro wa ɲimme kuɲini, inshallah taala. Jawara. Yo, kundu ɲani maro mu, o da kuɲinde daga Cheikh ŋa, o walla ɲagana laganna xeer ɲaŋo su kof manto nanga. Yo, lenki o gir kono xa danŋa moxon be, o do masalan tabe geri kati maro mu, o ga tu moxon be nanti Alla ge do taga ɲiɲe ke kamma, a do taga nanti o ni botuwa. Yo, betiye ke ku, o ga tu moxon be nanti betiye ke a gebe ɲani. Salle ŋoy, sume ŋoy, jakka ŋoy, tesbih ŋoy. Xa ku su, ku ke betiye su, bane lanti ɲana, bane lanti xenne silami maxa. Yo, i su telle domeya. Yo, xa lenki o haqatindanŋa, o mulla o na masala a su kamma. Xa haqatindanŋa, haqatinda foyendanŋa, a su gilanti ko ŋini, o la wa bane wutu bake, o na masala kamma. Kengeni betiye be geni gelli duwawuni, gelli tesbihni, o ga tu moxon be, nanti hadamremme an ga na salli, an ge jowo jo, mange taxu, an ge di Alla ɲaga, mange taxu, an salli batte ke, an na tesbih deberi, an na iskar ni deberi, yo kunu finiya, i ga silamin kamma, Alla ge di ro o kamma, faren ge di i deberi, o xa, o betini mendu, o betini faren ge beti moxon be, o su kendo ke ɲa, Alla ge do ɲamer nanti, o ni botu moxon be, o nan xa o betini kundan. Yo xa Alla do taqello o Cheikh ŋa keta, an fatan fansini, o danŋa, o ga famunu, yo ga tu moxon be xadi nanti, lenki alhamdulillah, Jawar ni ŋodu, i ge xara, i ge de wogen kundan ko batte ŋodu. Yo, bismillah, Musa Jawara, Cheikh, o dan tiga, Alla o bangandini maro mundanŋa, a mun nafa ŋen kebe, a do haqatini beni o gan xawo betini. Alhamdulillah. Tigi ŋa Alla da, o da Alla tiga na Alla mama. Alhamdulillah. O xagir ko moxon be, betiye, o riti betiye ɲan. Betiye ŋa no ni ngeben. Ke yani o tuwana xore ŋa ken Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. A ti, "العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله تعالى ويرضاه." A ti betiye ŋa toxo ɲani. Alla ga fofo mulla, Alla ga duŋe fofo, betiye ke ya ra su kof me. Digame su Alla ga duŋeni, ma golli su a ga duŋeni, an ga na deberi ta Alla, an pay Alla mbatten noxo ɲani. Xaro fay taxe ke be sasa, o fay Allah subhanahu wa ta'ala betiyen noxo ɲani. La betiyen me xempe salle, am beti, am xempe sumi, am xempe jakkay. Digame wo digame, a do golle wo golle gallinŋe Alla danŋa, an ga na deberi ta Allah subhanahu wa ta'ala ni, an pay ke an ni betiyen noxo ɲani. Wa beti ke xalanti ɲana beti sahante, ma Allah subhanahu wa ta'ala geri kebe xayoy, ke ɲa gano xey farinŋa, ay gen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a di aya xayoy nanti o ni botu. Ken bire Alla nta Alla bata ma xey fare sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gedi Alla botu moxon be manna deberi kundu ɲan. Betiyen noni yogo ani, e wa duwanŋen xa. Ay, o xey fare ɲimme sallallahu alaihi wasallam, Nu'man bin Bashir hadisi ŋa, xey fare nta sallallahu alaihi wasallam, "الدعاء هو العبادة." A ti duwanŋen di, a ti ke ɲimmi yimme na Alla mbatte. Xey fare ni ke ko sallallahu alaihi wasallam. Idan, duwawu ke, Alla wo, komilla wo Alla xilli haqati su. Alla wa Alla xilli suxuba, Alla wa Alla xilli lilli haqqat su. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, "يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا." A ti xa ra Alla finko, finko ngebe. Xa na Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah ko, xa na subhanallah ke ko suxuba ŋa, xa na ko lelle. Xa azkarun xa duranŋe, xifare sallallahu alaihi wasallam haqqati yogo ɲa ɲi kun kono. A yilla o xibarin xa nanti, wa an ga na ro ke noxo, an nan xawa ke ya deberini. An ga na ro ke noxo, an nan xawa ke ya deberini. Sado o ga rono duwanŋun noxo, walla o ga rono azkarun ku noxo, o ga bangandi ɲaana. Foyi no ŋa, o gan xawana kentu. Ken ni manni, foyi o ga no ŋa, an nan xawana ke ɲa deberi, azkarun ku, a do duwanŋu ku i gan katta nafana. A fo fana fana ni manni, an ga na kebe deberi, an na deberi ti Alla. Fofo an ga na ya deberi, maxa deberi ti du koyintaxu, maxa deberi nanti soron curu deberi, xar deberi. An ga golle su deberi, an na kingin deberi ti Allah subhanahu wa ta'ala, i na ti ken da ŋa al ikhlas. Fillandi ŋen kebe, xifare sallallahu alaihi wasallam, geran tongo moxo be. Ger kille be ko yanga nanti an na deberi, an na yille, an na ken deberi. Fu be ga ken batte xadi, an na du korosi. I ga ti ni kebe da ŋa, aywa, taqwa, Allan kanne. Bawon wa xifare ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ti Alla tunka senne ɲan. إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا. Alla ni tunka senne ɲan, a nti dunŋe na fofo sura ga ma fo senne. A ti Allah subhanahu wa ta'ala geri xifaru ɲamer kebe ar muminin ɲamer kundu ɲan. Alla ti, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات. Xifaru xari fo senne ɲa i ga. A ti muminin xa, يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. Ken palle xifare sallallahu alaihi wasallam, yugo yugo xibarin ko. Ti yugo ke ash'atha aghbara. A ti yugo ke, yinte ke ɲaxasinten ni, a xurunten ni, a wa tere killen noxo. An ŋa tu al hala ke fuqarahu ŋa al hala ɲan. Sere ga na fuqarahu ŋa al hala ŋa, Alla njona hinne. A wa terenden xa noxo, tarana ŋa na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla njona a jaabinden laga. Xa xifare sallallahu alaihi wasallam, مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام. A ti ke sire yigande a biri harami ɲan, a ga kebe yigan harami ɲan, ga kebe minni harami ɲan, ga yiramu be me yette a su harami. A ti فأنى يستجاب له. Alla ni ke sire jaabini kamo. Awrin Allah subhanahu wa ta'ala ti ke sire jaabini. Ngi be ga na mulla Allah subhanahu wa ta'ala nan jaabi. An ga azkarun ko Allah subhanahu wa ta'ala ni raga. An na deberti khalasi, an na sukido annabi ɲimbe batte ŋa sallallahu alaihi wasallam, an na du korosi. Haramin ke a yigandi ma, a jimma, an na lato baka suyi. An ga na ku deberi, insha Allah ta'ala, an ga na azkarun ko, insha Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala wa, a wa nafana. Xo xagir ko moxo be. Hadamaren ga na ro sallen noxo, na wutu gele an ga ti Allahu akbar. Na ti gele, gele an ga saljiri. Gele an ga na ɲamula nan saljiri, an ti ni bismillah, an da na ro saljin noxo. An ga zutan saljin xari duwawu ɲa no ŋa. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. An ke su kona, manga lo sallen noxo. An ga na ro sallen noxo, an ga na Allahu akbar, an ga kata ŋa Al-Fatiha xara ŋa, fo an no ŋa an xawana kin xa xara. Donc, an ga na taxo, teyan no. Azkaru ɲa na no, an tenge ŋa na ɲi. Ay, wan qurun ŋa, o lante tini wono ke susu ko. O na ta, o na suko, haqqat ni busuniya. Kore ɲa nta, nanti azkaru ni ɲa no, islami ŋa an xawani tu, an ŋa an xawana mbiri. Islami ɲi mina an xawana mbiri azkaru ɲa. An ga na alhala su, fo an no ŋa an xawa kono. An taxunti, an girinti, allu inte an xubi, an ga na rono an ti na bismillah. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. Alli inte ŋa ni ke ya kono. An ga maro, am ke ku su shaytanu lono dambati ŋa. An ga na i bakka xadi. An ga na i telle rexesu. Bismillah kan ku ŋa na. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. N bogu ti Alla toxo ɲa ni. N ga kile Alla kamma. Feranti kome da ŋa. Sembenti kome da ŋa fete Allah subhanahu wa ta'ala. An ga na ke digame ko, i na tanda ŋa wuqita. An ke ŋa, an kisi. An tangi. Fo bure su, a watti maɲan ba, a accident ba, i na ta wuqita. Wa kufita, Alla ra ŋa sa. Hammi su ga ŋa an daga baka Alla wa ŋa sana, an hammi ke, wa hudita, Alla ra n kanda. Wana an do sawaba gom. An ga na ke ko dimma su, in ke a konanda. Idan, hadamaren men Allah subhanahu wa ta'ala, a ya no tangana. Mais Alla go tangana, a sababu ni ɲa ko. Il faut an na mbuguti kun sababu na xa. Bari fini fillani nte me girindini. Na ŋa kile Alla kamma, yet ke na tawakkul. Fillandi ɲa ni al akhdh bil asbab. An na wakili Alla kamma, a fillandi ŋa an na sababu ni ŋutu. I be ga na bane wutu na bane toxon so an putundina. I be ga na ti n ke wakile ti Alla yi, an bara sababu ni ŋutu an ke an putundi. Silama xuma ɲamerti ke. Dimma su an ga na Qur'ana, wutu gil Qur'ana fana ma legere an ga na fay. Dimma su Qur'ana no o ɲamer no to na sababu ni ɲa wutu. O na misal bucinne ko ta o na dangi. Parce que o nti sababun xibari. O Maryam alayhi salam. Biranbe ya, jalangere, a ga ɲi Isa tere. Allah subhanahu wa ta'ala o mulana Maryam dema. Parce que yigande ta maxa no ŋa, jin ta maxa no, a bane a fay baraki. Mais Allah ga mula i na jin do yiganden kini, a ta mani, وهزي إليك بجذع النخلة. Ya xare, Xaraxante yalla ta kenna, ta kenna temer tiŋe ta na yonko. Keme yugo xore la temere yonko, i lanti. Mais Alla n mulana sababu ɲa deberi. Maryam gari temere ki yonko, temer romu, temer ren xayu noti. Alla tana temer xayu kuiga. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala jingurna awre. Ayyuba alayhi salam, Alla nabi mena xay. A dalla watte noxo, to anu ŋa tini sino 18 ga watte noxo. Mais Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ɲa jabina Ayyuba da Alla ɲaga. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massaniya ad-durru wa anta arhamur rahimin. Te, eh Allah, nke de torandi meme de. An ke ŋa Alla ɲa hinne ne nan xoto hinna nasu. Fofo ga hinne nan ke ŋa Alla xoto su. Alla ti man urkud bi rijlik. Ati Ayyub, an ta ke la yonkin, an ta ke yonko. Ayyuba gari ta ke yonko, jin xus bugu tangori. Alla ta, hadha mughtasalun baridun wa sharab. Ati ke kundu, wanqiri xeɲe nan nan ŋanqi baka jike, watte be gan peti ke kammunga. Ike Alla ina jara. Ata na mini xadi, watte be ga a noxo ke ina jara. Keta Alla lanta a jara nan to wa mi ta ke yonko. Alla lawe. Ke su Qur'ani no, o serani na go xarangundini, nanti, aywa, ona Allah subhanahu wa ta'ala na ɲaga. Sababu ni. Maxa sababu ŋa. An na wakili Alla kaman na sababu la. Maxa sababu ke xa bane wuta ŋa Alla toxono. Parce que sababu lan sere kisini. Sababu. Allah subhanahu wa ta'ala nan kisi, mais nan kisin ti sababu ɲan. Maxa bane wuta ŋa bane, i be gana bane wuta na bane toxono ŋa futunde ɲani. Silamaxu me sero serani. Silamaxu nan cerani fillo, an na wakili Allah subhanahu wa ta'ala kama, fillandi ŋa an na sababu ŋutu. An na ilen sababu ni ŋutu. Yo, noqu yogo, Cheikh, o na yille katta ŋa, fu be ga tengene sababu ni ku lenki, o bire ke, ko wattu ku be, wala alhoba ke be ga duna lenki, o ga ke be xilli COVID-19. O ri wori yogoni, i na tanda ŋa, an ga na ti da ŋa, watte ke, awdu, i na tanda ŋa, xakum, xam tongondi talla. Ken xa, an katu kun xa jabini men. Ke, o futunde ɲan. Bet ke digame no futunde ɲan. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, a gigiri Madina ti tele Sham. Sham wacca ɲa dibge be, a ɲi Palestine way, Jordanie, Israël, kusufa Sham sasa. Ado sahibe ni ŋa tele gi jofe killen na xani ŋa, xibare ngir Shami na ngamu Umaru kille, a kembira yan khalifa ŋa. Nanti maxa daga de, ke debe alubayan no ŋa sa, watte ɲani. Umar ibn al-Khattab, ari soroku, a tunan ko na mane de bersasa. Jaman ke ŋa ra yingo munan to ɲille, o maxa daga. Umaru a ti, ewa, xoro ɲille o nda kati Medina. Abu Ubaida, Allah fare sahibe ɲani. A ta daga firarun min qadarillah, ya amiral muminin ɲimmanke. Yala anke an mulana ŋuru baka Allah ro kuto ɲan ba? A ti ayi, nafirru min qadarillah ila qadarillah. O ku wuru baka Allah ro kuto kata Allah ro kuto. Kembere Abdurrahman ibn Auf, Allah fare sahibe ɲani. Ken ma ken daga haju ɲaŋa ŋa, a falle ari. Ari a ti xaga me kutana xibare be ngeri fo mugu Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A ti xaga na mugu nan ta wore xebe xa maxa daga. Gana ɲere xebe xa maxa wuru. Idan ku ni Allah fare sahibe, Allah fare ɲi meri tongo. Donc, ken sababu ɲen, Umaru law telle, a na ro, aywa, debe ke noxo ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ni seren kisini. Mais mani na gem daga, parce que ar sababu ɲa raga, Allah fare sallallahu alaihi wasallam a xadi tongo ke yan. Wona sababu ni laga wajibi ɲen silami su kam. Fo na kitwa, an na sababu ndeberi, fin ku filli sun wajibi ɲen. An na ŋa kile Allah kamma kin wajibi ɲen an kamma an na deberi. Fillandi ŋa an na sababu xa deberi, ken nan kamma wajibi ɲen. An ŋa ma deberi so an pariti. Allah subhanahu wa ta'ala ala walla gana ta sababu. Parce que fini yogoni no ŋa, silama gulle ono, oni tanga. Xo, xay megitu mo ina taranga daruratul khamsa, fini ku keregi. An tila na ŋa fartini. Ayo gani yonki. Yonki ke, an tila na ŋa fartini moxo. Fofo gar nan yonki laga na jangira ba, na lampundiya, na bagandiya. Allah mdunge ko mesu da ŋa fartino. An na sorogo na an ce kon kempa, an kat fofo da ŋa yonkin corogo nan kende berna. Yo an ce ko ganta kebe ke talanta xallagana. Mais an gana fartu salla walla gana te. Ma wona yere xa famuwa. Mais azkarun ku xa kifni sababun kwan. On azkarun ku kono, kudo Allah subhanahu wa ta'ala ayano kisi. Ibrahim, birambe ay ger raga na wutu. Na sedi yimben noxo. Garono yimben noxo armani ko hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ati ke wasanni Allah, Allah di ke wasa. Sembere xen ciro ke ŋa Allah. Ibrahim gari ke ko dimma balar mani wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Non, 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 Allah ti yimbe. An na ɲa mule, ado kisi Ibrahim kamma. Ibrahim ro yimben noxo ŋa, yimben ma, ama irami bi a da ŋa saketa fote. Allah subhanahu wa ta'ala ar kisi. Ar kisi ti manni, ti a gir ke zikr ko. Fa o xey farin xa sallallahu alaihi wasallam, birambe kafir ni ŋer meɲi. Nanti teladi sahibe, nanti teli ɲama. Xey farin xa ki digan bana ar kiɲa ko. Digan siriyan sire sum xa mugune. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. O rin fillandin ko. Hadamrenme ŋuro xotiye moxo moxo, maxa mungu do ku. An ga na ti hasbuna, dan da ti hasbiya. Hasbiya Allahu wa ni'mal wakil. A sire ɲimme an suxuba ŋa, An ga na wa suxuban salli, an na ko tani ɲeri. Parce que a kifina azkar sabah. An ga na lellen xa ko, an na ko tani ɲeri. Inshallah taala, an ga na ro xote su, Allah subhanahu wa taala wa n bagandi. Gel ke ɲime fe, an ga na ro xote no, xoto xoto, an na ke digame ko. An ga na ti ke danga, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ke be ga Nabila Yunus. A ga di soron xiri kati silamaxu. Soro ku ma a jaabi. Debe mu ma sere su ma dunŋa a jaabini. A xusu butu. A butu a bugu debe noxon ŋa. Parce que annabi ɲimme ma xawa baka ma Alla nan tanan buguwa. Sasa ke a ga butu soro kure, a maxa Alla ɲamiriyen dugu. Parce que Alla ga na ɲi mula na debe be halaki, sere suru be ga na tin kunna xa bogu. Après, a na jama ke halaki. Mais a ken xoroti a bogu, na ɲi xa Alla me ta danŋa bogu. A ga bogu sasa, a daga minne, a ro furen noxo. Ay mula in daga waraxe tana, illa to baka ku. Yalla ga na yanga xatana, yanga xata kin bin kenyere. A bogu. A ga ro furen noxo, a wa iti furen bogu. Fure ke, a lantele ma soro yogoni na ɲanka. I na soro yogoni sedi jinno, i fama jinna xani ya sasa. Yunus ken ke fi kubeni ga sedi na, ir sedi. I ga ir sedi ta ɲexen daga toni. Ɲexen de toni. A ɲexen ŋar toni, Yunus mani, Alla ti, وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. A ga ɲexe ke ga toni a ti, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ke xan duwa fillandiyen. An ŋoro xote xote Alla xirti ke Alla wa n bagandi. لا إله إلا أنت, tawhidun digamiyen. A ti tonŋu beti kimine suntono إلا أنت, ganta tanki ŋa Alla bani. سبحانك, senna xu ŋa nda. إني كنت من الظالمين. Ke ɲa gel soro, soro beni gedi du toro. Nke manin du toro. Bawo non bogu, na ɲi xa, aywa, a mi ɲamer nanti nan bogu. A gari ke kota, Allah subhanahu wa taala ɲexe ke ɲamer nanti daga Yunus daga ficca kamu. Ɲexe daga Yunus bolo. Allah subhanahu wa taala Yunus kisi. Ar kisi ti manni, ti a gari ke Allah gangu. Ken Allah yimeti Yunus gamma ke subhanallah ko. A ti للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Gampisa to ko ɲexe ke noxo ɲa mali xiyaman kota. Maana, i ɲexe ke noxo ɲa, ɲana daga xabri duban. Mais a gari Allah subhanahu wa taala xiri, Allah hinni, ay la bagandi. Ku azkarun ku sababun ɲani, o mu xawani toxo nga moxo su. An ga pressé o pressé. Parce que azkarun ko ŋe. A ne, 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 ne. An ciginte. Allah o kono, an taxunte, an cuxunte, an cinni, an musono. Allah ado salle kente bana. Ke ya sherti durante. Nanti mangana ke alhala bana na Allah pinko, an kente. Allah o Allah finkono, alhala ke su moxo, haqqati su, noxu su. An ga alhala su, Allah subhanahu wa taala, Allah wa a finkono. Mais an na tu, ka yerno kunni, nan patanda na kanne ko. Ken xasiren. O ti Allah wa Allah pinko ngo dimasu. Mais dimma o dimasu gadu, Allah, fare sallallahu alaihi wasallam, a ro tonŋo, nan dangana ke deber, an na ke ko. An ga na ke deber, an na ke ko. I da sesun xawa na ke, na ko xara. Dingira sudi i xalle ɲa. A di duwawu ɲen. Alhala sudi duwawu ɲen. Kitabu ŋa i sefena kamma siri. Kitabe go i na ta a daga al adkaru an nawawiyya. Yo. Xa kebe kin canqinte ŋa, yugo no yaxar malum na xusuna tana Hisnul Muslim. Kitabu cina Allah ta ŋara nan jiba. An ga na ke wutu sasa, xara ga na yangi mi tanga. Suba ke adkaru, i gob gobo yen. Allah kitabe ke ŋin wata na ta Allah subhanahu wa taala finko. Lelle ke xadi kundi, lellen xallunŋuno, suxuban xallunŋuno. An ga na ɲi saqa, fo a no ŋa ŋi xa kono. An ga na giri, fo a no ŋa ŋi xa kono. An ga na ɲi saqa yimme, an na qul huwa Allahu ke, na xara tasiko. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. An na wutu gelgele a ɲimme, mantani, an na fete ke sumi sayte. Allah subhanahu wa taala nan tanga. Ayatul Kursi, na wuta jopari, nan daga wara legaringa. Xifani sallallahu alaihi wasallam, sere be ga na ko wuro. Allah n tangandana ya wala dambate gan tangana ma ille ŋa kari. Donc, um xawa nan partiya. Yo, Cheikh Diawara, kato ga dangini ku noxuni. Fu be ga tengene eskar nuku. An ŋo tu suxuba ŋoy, lelle ŋoy. I na ti i be ga na xara suxuba, kiye ke mu mantange. I be ga na xara lellen xa, wuro mu mantange. Est-ce que an ga na xara suxuba ke, kati lelle ke, an ga ma hari fotana deberi, xo an ŋorono joxe, walla an ŋo bakka, an ga ma fotana xara, an ta fotorno. Allah wan tangana, mais an ma xawana toxono. An ma xawana toxono. Xasatan duwawu deppe woyno ŋa. Suxuban do lilla ma xawana ken toxono ŋa. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. A deppe deppen. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Xifare sallallahu alaihi wasallam, tangana ke ko, ke kundu an ga na ko talla nan tangana ma walilli. An ga na lellen xadan na ko, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. An ga na ko xadi, Allah subhanahu wa taala nan tanga ma, aywa, xumbene suxuba. Mais an ga na dimasu. Parce que azkarun ko an gi kono, Allah wan tangana. Filandi be ga ɲi lene baraji ɲa kita. Allah subhanahu wa taala nan baraji ɲa. An ga na ɲa mulla na lo joxe ŋa, an na ro ti an tano ge ŋa. Sado an ga ro, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Alla ŋi tange murina ŋa, bakka shaytan ɲugu, a do shaytan ɲaxaru. Xaranŋalanti Arabun xanne ke da, an ga na tuwanon tirindi, wa i Soninkan xanne, Allah subhanahu wa ta'ala, o xanne ke sumuku. Almuhim a kota, Alla ŋi tange murina bakka shaytan ɲugu, a do shaytan ɲaxaru, bawno shaytanu kuni noqu, dingira mexinte ɲa mulla. An ga na ro no, an na ro ti an tano ge, an ga na bakka na buta an ta te, an ga na ti غفرانك. Alla ga غفرانك, ke moxo to. An ga na ke kota, a ɲime. An de barajin kita, Allah subhanahu wa ta'ala, a na yille, a na an tanga. Wa an ga na ro no xara an xube, xo gar ko mo, an na ko. An bugunte ŋa, an na illa kono. An na barajin kita, Allah subhanahu wa ta'ala mena, a na, awa, an baraji, a na illa an tangana. Fo tana ken kamay, an ga na Alla finko, Alla xa na an piɲa kono. فاذكروني أذكركم. Ken Qur'an ŋa ɲi. Alla ti xarin pinko, xaginin pinko sun xa na xa finkona. Subhanallah. Yo, kato ga dangini non xadi, joxe ke xibare, an ge, an ɲimme ga tumo xombe, lenki, duna ge faraxe, tagandu ku xa faraxe, ganni, tagande, a su tagandini, Allahu gilla nga tele saljirege kambara. Xa lenki tagandu ku yige di deber moxombe, a su saljirege ni joxe ɲa. An ga na kawo, an ga na ri ka dingira yogo, an tar noxu walla, an ge law saljirege ne ma joxe noxu. Yo, ken salji xani mendu. Basu de. Basu. Salji mpo sereni, an na wutu dingira senne. Mais an ga na salji ga joxe, gel gana ya nga salji ga, gel gana ya, jike gante, wa tollini, wa soben kama sobe ke ga santini katta. Mais a gana ya alabanten, soben te ya ga santini katta, fofante. Fofante, an salji nga sahanten. An salji ncirengen moxo be, xo sere be salji ga sella, xasu salji ga, a sumbana. Xa an fo sere ya toxono. Parce que an fo sere, parce que sobe ke ga rono xube, o nan xawana salji ga deber noxu tana, a do ke ga te ban. Xa i be ga na deber an salji nga sere fofante. I sutirinto ɲani, waca joxo ku moxoni sutirinto ɲani. Alhamdulillah, fofante. Iyo, fofante. Fofante a sere. Tayib. Nde, o ti Allah subhanahu wa ta'ala, an ga na a finko, a xa na a nan pinko. Xifare sallallahu alaihi wasallam. A ti soro be ga na me ɲi dingira i ga Alla fiɲa kono. I ga Alla fin kono. Waco fa Alla fin kono ŋen. Allah subhanahu wa ta'ala ni malaika nun tirindi. Kudu i do manene me. Alla i me tu ga kebe. I na ti Alla i do me ɲi de i fanki ŋa Alla fin kono. Alla na ti هل رأوني, mane di ŋori ya ba? Na ti Alla i ma ŋori. A ti an fin ɲana kam moxo i ga ndi ŋori. Malaika nun ku na ti Alla ku ga nda ŋori. Kan pisi i ga kebe tallandoro xoto. A na ti di ɲagana manne, manne murini ŋa. Malaika nun ku na i fa ɲagana arjanna. Arjanna, i wori ya ba? I na ti ay. I ma wori. Aha. Soro ku ga nda arjanna wori manne deberini. I na malaika nun ku na i ga nda arjanna wori i ga duru xote be. Gan pisi fo tallan ke fe. Alla na ti ni man, i ni murini ŋa ni tanga manne. I na ti i na murina ŋa ni tanga yimbe yande. A na ti est-ce que yimbe ke di wori ba? Malaika na ti Alla i ma yimbe ke wori. I ga nda wori xa. I na ti i ti i ga nda yimbe ke wori, i ga wuri be baka yimbe ke. Gan pisi tallanguru. Alla na ti malaika nun ku na nda xa ɲa shedani. Ku soro nan ti ɲampi maxay. Ndunge ni ronda arjanna ndi kisi yimbe. Xar ga na ɲa sere ga na taxuni kara, ken mer na ti wa adkaru ku. I na ti aw katu fulani ken pay karandi, a mer ti kenŋa. Alla na ti ku soro, sere be ga na taxi karanti ɲa na garmajige. Xari taxalle ma, sere be ga zikru ŋa. Xar sere be ga taxuna karanga, ken ti ɲa na garmajige. A sere be yimme ga kono xa, al halal man. Ni ken ɲa go digame ga nti a fitxu nanti, an na ko nanti Allah subhanahu wa ta'ala nan tanga ken bane fe. Barajin gib, gib, gib ɲa na noxo ŋa, wa silami gam xawa an nan pariti. Maxa fariti. An ga na al halasu, an nan xawa na Allah subhanahu wa ta'ala finko. Gela ga na yangen fo gebe tanga. An ga na kebe de bene ke, bismillah, kinge moxo to. An ga na fo be jopana, nati bismillah. An pay rona, an ko be noxo, bismillah. An ga na baka, bismillah. An ga na yige jopana, nati bismillah. An ga na dugo, nati alhamdulillah. An ga to kuku, kuku. Silami su, silami su. Yo, a do ku be ni selli, Alla ga na ɲa sere be geme, gelante eskar nu ku xarana. An na ro telfo, an ŋo terin kan. Ken xa, a do kebe ger xara xasum bana, baraji. Xante bana. Xante bana. Xante bana. Gela ga na ro téléphone ke, a ga na ko kebe ko an xa ga ame kon. An xa ga ame kon. An na yille de. A ga na subhanallah, an xa subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ke sange xasunya bani. Parce que terin kan ne ke bani fiti. Il faut an na ko xa. Voilà. Alla pinko ŋa fini filli. Walla wonata alhala ni filli walla sikko. Alhala yogoy na Alla finko tan sondome. Nan toxo simine do, walla an xibaru koy. Ken zikru ɲan. Fillandinŋe yan na ko ti an nene ke, mais sondome ke, sondome ke nta kammay. Ke xan moxo ani. Ku siruni. Mais foyino ŋa xan pusuki. Kebe gan pusa sondome ke ro nene ke, i na ɲa i ga dome. An ga Alla pinko nan kiru ŋa Alla kammay. Mais an da me subhanallah, subhanallah, an simene noxo tanay. An ga subhanallah be ko a sire yende. Mais an fo siri sire doxono. Fo siri sire nanga nti subhanallah, alhamdulillah, anna, aywa, an kilu ke xana ɲa Alla kamma. Zikirun cu su fu be gan posa su su ko man to, ken nan ta wa na Alla kitabe ke xa. Al-Qur'an al-Karim ke. Xara gane Suratul Fatiha. Aya tanganti ŋa maxa. Walla ngir sal soro be tanga. Waji feti mangande Qur'an ke su su, Alla ma ke ɲa suda. Mangande wutu Baqara na la wara Suratul Nas, Alla ma ɲa suda. Mais an ɲimme ke be tanganti ŋa maxa. Gela Al-Fatiha bani a ga maxa. An gana harf bani koloti. An ga ti a, alhamdu, an gana a ke bani ko an baraji tamme kita. Al, lam ke an gana ko tampille. An gana jofe hanga tanjiki. Kene, Xifare sallallahu alaihi wasallam a ga ti sere be gana harf bani xara min kitabillah, falahu hasana, baraji mumanganda. A ti wal hasanatu bi ashri amthaliha, baraji ke, Alla gana baraji be kina, a na me tammu a kinna. A ti ke ti alif lam mim, ken tunu harf bani, alif ke harf yen, lam ke harf yen, baw ke xa, a xani harf yen. En kin harf men na nga xati mbirandi ti kiyani. Allah subhanahu wa ta'ala yimme digan xanne ke, anna, ewa, anna xara. An gana a ɲa xara na xadi. Yo, an nan doroxoto xadi. An ga sallini ti kubeni. Parce que an gana sallini, on tamba zikru yen. An ga sallini ti sallu soro kubeni. Na wutu gela an ga sallini ti Al-Fatiha ni, a do qul nuku sikki. An nan doroxoto ni manantu. Xoro Qur'ani na koti batte toxanga. Zanga digame ŋa koni nan danga, an kente digame be ga tongeni. Xaranga nta Alla digame ke wuretu. Sere be gan kata xaranga. Xaranga na siri ŋa na xara so awi batten toxanga. Mais an ɲimme na xara nan koti batten toxanga. Ken an ga kebe xaranga ŋa to. An ga famun. An ga ta alhamdulillah, alhamdulillah wuren mane. Ila akhiri. Bawnu an ga na rota. Gide ɲa xara an ga na ro. Salli kino an ga na ta Allahu akbar, an ga ta alhamdulillah. Wallahi an do Allah xafa diga jabin me. Ge komi ken ta alhamdulillahi rabbil alamin. Allah yimina ta hamidani rabbi. Ay hamidani abdi. A ga na ti alhamdulillah, tige ŋa Alla da. Tige foni su kama, Alla na ti n komi ŋa din tiga. An ga kono Allah subhanahu wa ta'ala xa jaabi. A ga na ti arrahman arrahim, Alla na ti athna alayya abdi. N komi ŋa din mama, a din tiga, a din kufa. Maliki yawmiddin, Alla na ti majjadani abdi. N komi ŋa din doro. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A na ti, hada ma bayni wa bayna abdi. A na ti ke ya ni fo ŋa, fo ke be ga ni n komen naxa, wa li abdi ma sa'al. A ti fo ŋa n komen naxa, ke ta ga ni ɲaaga ke be. Ke ta ga ŋa ti ihdina sirata, na daga war ma Al-Fatiha legere, ke ba duwawu ɲa ni. Alla ta ŋa ri ɲaaga duwawu ke be, i ri kuŋa nda. De nan ga na ɲi, an ga na ɲi Al-Fatiha wuretu, an ga na ɲi Qur'ani wuretu, an ta xa pressé na mugu sallew. An ga ri woro ga sallu ku, o ga jo no ga baka. Galiban a law ɲaana, o ga kebe xaraŋa, o nte o ga kebe kono. Wala o nte, wala o ɲaana o digamu kure tu de. Mais o nte nan ta o ga na ro salle ke, o fa kamana Alla gunda. Gunda le ma o ɲa fa o da Alla naxa ŋa. O sefini Allah subhanahu wa ta'ala, a xa wo, a wo jaabi. Ken ɲa na an ga na ɲi rono Alla mbatten noxon ta, xo gar ko moxon be. Xifar sallallahu alaihi wasallam, ger kona na moxo nan ta an na deberi. Durxutu an na deberi kundu, nan kat na fanki ta ken. Mais an ga na buguti kille wo kille, o xifare sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a gim ken kille ko yangata, an pay tampi xafu ɲan. An pay, bawno, xifare yime kota sallallahu alaihi wa sallam, a gimi siden noxo. Yugo yugo ri a salli. A gi salli, a daga xifaren kuɲi. Xifare di giran daga ilando ke salli, an ke amme salli. Tani sikki. Ta sikandi ŋa ti me a ti Allah farin kuna ti Allah, Allah ke be giran xayi. Ngelan salli moxo tana ke fale de. Ba a ɲi mane deberini. Gani xurungulla ga ta na girna si. Girna si kita tenge ŋi. Ami fofo timmandini. Allah fare sallallahu alaihi wasallam moxo yo ko nanti. An ga na ro sallen no, an ga na keberi. An na, aywa, Al-Fatiha xara ro kebe ga na no. Mana ko na ngata, nanti salli ŋa kirib ngolle fete. An ni deberini a fonne, fonne, fonne. Voilà. Tumanina, fo yogo yangir kebe ko ta tumanina. Kinga sallen no ŋa tuwano jubange farla ɲa. I ga na ti ke xan, ke farla ɲa ni, a wuren mani. An ga ma deberini do an golle ɲa bono. Tenku ye ke kun, ke tumanina, tuwano maxa sallen noxo farla ɲa ni. A xa i ga na ti ke ni farla ɲa ni, an ga na toxo ta an golle ɲa bono. Donc, o gomo moxo tuta, o fay, o wi ɲa na salli ŋa na ɲi xonti salli. Allah subhanahu wa ta'ala, aywa, a ga no tanga, a ga no kisi. Yo, kati o ga dangin ke tobe xadi, o nan tirindi fo. Comme an ga ti iskar ni fo kallangunten su Qur'an xaraye ɲa. Yo, i be ga mashafu ŋutu, an ga xarana. A do i be i ga ɲimme, an ga xarana. Kan na, kan siren. Tayyib. To ano ay sefe ke kamma. Gana ɲi an ga mulla an tangandi ke. A na n sibiti, an tallan sibiti an maxa. Aya siren. Mais gana ɲa an ga nti mulla ke, an mulla na Qur'ane xarata, xarata an ga nti gana ɲa maxa an na Qur'ane ke ŋuɲa na xara aya siren. Bawono, ya ke xa fa betina. An ga na tanga ɲin ko la ke sasa. Nene ke do haqli ke, a ya fa golli, mais yaxi ŋa bara, an ta xa baraje kita. Mais an ga na, aywa, Qur'ani ke ŋuɲi, an ga fayini, yaxi ke ga Alla digame ke fayini, a xa na baraje kita. Nene ke be ga kona, awa, Ken ɲa baraji nan pumunta. Xaligi be ga na mulla nan tan tanga, an ga mulla tangande ke ya nan sebeti. An ken na xara ɲin ko la ya siren. An ken deber ti betiye ɲa. Betiye ŋa, an na Qur'ane fa ya siren. An na Qur'ane fa ya siren, kudo yaxu ku xa na beti. Wala yaxu ku xa, i xa ga na beti sasa. An ga fayinde be deber, an baraji ɲa kita ken xa. Bawno fayinde haramun dinga junubu ɲa ni. Ndenge fayinde halalen xa, a xa baraji. Baraji ɲa. Wala, an ga na Qur'ane ke wutu. Xara tangante ŋa ne maxa na xara musafi fa sire. Qissa yogo xarana. Yugo go ani ita daga a ta xallo mo ɲanti a na li ɲaxami ba. A ga daga ɲaxami ba. A falle, i ga dugta ɲaxame ke, a xus xalisin dere yogo ɲi sax. Ar xalisin dere ke wutu, a doro mashafu noxo. A falle, a daga. A ga daga, i gam xalis ke ɲino, i xusi mukke ke, i du tuhuma. Nanti a anda xalis ke wutu. Xa i ma kona da. Wucce nga dallana, legeru kagu ɲugo ke, an tax sefena mukke ke dang. A daga na har gom kille, i so an salin misidi bane. Xa an taxa kuɲini. A di tuhuma ke raga katte, a ti bari ke, aw sallin do miside xa, janka aw fo wutu. I xa legefe. Wucce nge dalla ma, sine nga yillene xadi, i di xiri sunxaso ɲa. Sine nge yille, kagu ɲaxare ke ti, kagu ɲugo ke danga. Comme ke, sinu muma, o ma xiri. O xa dom sine so ga xilliya, sunxaso li xadi. O na xiri tan, a ta yi ke harbi butte meya. A ta xiri tan, an ga na xiri, o ga na taxu, o ga na masala. Masala ke ga na dalla. Tuhuma kebe, o gedi kebe tangande, o na kona dan. Ew, i ge taxu tan, i ga masalana. I ga masalana, a falle, i ta danga, o yero, an haqilen ŋoy, an ge ɲaxama do ya yere, i ti yo. I ta danga, o di xalisin dere go xanta, an dag falle. Xa, sinu muma lenki, om kata konanda. Xa, Alla di ɲa, masalan sababu ɲa ke, lenki or konanda. Yugon xusu. A ge wuta, i ta na ɲampi maxa. Ken ke, o dan tuhuma, sella nga ma wutu yampo maxa. Xa, an bana li kake. A ti ke mi ke wuyindi. I ke kebe ge di wuyindi, i di xalisin dere ke ro mashabu ɲa noxo. Ke ŋuren sinu muma, hakuma ke mashabu ni, yo ke ɲandi ke wuyindi. An xawana sere wuyindi. Yo, a ti ke ɲa ko, a ti ke ɲandi ke wuyindi. Yo, ke ŋuren ya, kitabu ku go maxa, o kompo ku noxo. O na ɲaŋana i fayini. I be gem kata a fayini kota su sinu muma, Qur'ane o saxa maxa, amma fay, ken ni balawu ɲa. Alla ga no tanga ken. Balawu xore. Ke fini na Qur'ane na toxono. I na ti hajrul Qur'an. Na latu bak Qur'ane. Silam soben de deberni. Alal aqal, a foroxe. A foroxe roxe yende. Xason noxon ke an na Qur'ane ke an na yanqandi. Gela nga an kata su xaranga, a foroxe nga an na Qur'ane yanqandi. Gela nga an kata kebe dan soro be an ŋi tu. Xota su xota su an na kunkun xara. An ga na xaso noxo, an ga na kota su, ewa, hizbun fili. An ga na juzu bane xara kota su kota su. Xaso su an na Qur'ane yanqandina. Ama xoto yime. Deru, juzu bane deru 10. Deru, an ga na deru 10 xara xota su. Xaso. Xaso, Qur'ane nga ni ɲamana. Bon. Na latu bak Qur'ane nga balawu ɲani, balawu be ga nta falle. Bawono Qur'ane nga shifa, Alla yimme ti, wa safariyan. Shifa'un lima fi sudur. Safariyan, wa wattu ndanga wattu be ga hadamaren sondomme. Safariyan sondomme ndanga, safariyan fetin ndanga. Qur'ane ken safariyan ta. Safariyan tan. Yo. Islam xawlatu ne bake ala kulli hal, mo xusuma xay. Yo, o na yille kati fu be o ga xilli tasbih. Bari haqqati o gir ko moxon be anta me baka. Yo, tasbih xa fuwani a xa ke fini betiyo ɲa. Yo, o hulla na kono danga a ga n xaw deben moxo be, a do haqqatini be ni a ga a wajibinte walla sunnange no kam. Masha Allah. Kebe geni tasbih, aya fete subhanallah ko ngemba. Na subhanallah ko. O gadi aya kebe xara, a joppadin, halqa ke joppadin. Allah gati, "Ya ayyuha alladhina amanu, udhkurullaha dhikran kathira, wa sabbihuhu bukratan wa asila." A ti xara Allah finko, finko ngebe. A yille subhanallah ke toxon doranŋu toxati. Xara Allah finko, finko ngebe, be ga subhanallah, an pa Allah finko nge. A yille tin, xa yille subhanallah ke kono, bukratan wa asila, suxuban do lelle. Bawna an ga ti subhanallah. Kafirini ku, nafiqini gedi, wa fo bure su daga na tengende Allah. Anti Allah senneyen baka fofoy. Allah ni tunka timmanteyen. A senneyen baka yaqey. Mana fofo geni lebuta. Allah subhanahu wa ta'ala. Ado Allah yimme gante xawa. Ada tunka ko ngante xawa. An pay Allah subhanahu wa ta'ala. An pay sonone baka kenyan. Keno xey faringa sallallahu alaihi wasallam. Ati kalimatani. Ati digamu filono. Khafifatani ala lisani. Ine yan nene ka manna ko ane. A ti thaqilatani fil mizan. Xa gollun ŋa xencene kebe, miju kebe li xeman kota. An ga na i filli re, i xoto xote yen. Habibatani ila Rahman. I filli ŋa Alla wo kun mulla siri. Ken mani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Ke ko ŋa moxoto. Ndi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Sennaxu ŋa Alla danŋa, wa bihamdihi, sennaxu ke be do a tigande ɲaxatinti ŋa me. Subhanallah, sennaxu ŋa Alla danŋa, al-azim, Alla be gen tunka xoore ŋa. Xey fare sallallahu alaihi wasallam, ti ku digamu, Alla wi mulla baane. Lexiyaman kotan xadi. Bawon lexiyaman kotan do gollu be ga na an gollu ke i ni xencena. Sere su mulla i mi junnan xoto. Idan an ga mulla an mi junnan xoto ta tasbihu ŋo bone. An ga mulla golli suru ko anan fu, aywa, gollu buru ŋa. Duru xotan na tasbihu ke an na gobondi. Sere be ke digame ko ken Alla xey fare sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa. Xey faren xa nti sefene yonkiliŋu. Ger fofo ko Allah subhanahu wa ta'ala ndi warakati nan tana ko. Yan xey faren ɲimme digamen ke alayhi salatu wassalam. Subhanallah. Ken ɲa ni an ga na, o ga na ɲa, o ga na salli no, o ga no xurungu laga subhanallah ŋa no. Subhanallah. Subhana rabbiyal azim. O ga no, aywa, o tengu lo ɲiɲe, o ga na sujudni xadi. Subhana ke ko ŋa ni. Subhana rabbiyal a'la. An ga na ni Arabun xannen pay, ha? Subhanallah, sabbaha, a ra Alla finko. I ga ti ke be da fi'il madi, mudari, amr, sabbih, a ri ta su. A madi yani sabbih. Sabbih isma rabbikal a'la. Mudari yani yusabbihu lillahi. An wari, sabbaha lillahi, ken madi. Mudari yusabbih. Amru yan sabbih. Aywa, masdar yan subhana. Xo me Arabun xanne digame ke, an ga na, an ga digamun bakka, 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 me noxo ŋa moxo be. Subhanallah ke, a ri ti ken ko moxo be. Digan baane ke yani. Digan baane ke yani. Me Arabun xanne ŋa digamun ŋa bakka, bakka, me noxo moxo be. Subhanallah ke, a ri ti ken foso su. Ken ko i nan ti hammintaxun po xor xore ɲa na danŋa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ana Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Silamen ku digamu xawa ɲaana kambaru sari. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billah. Ku ŋa haqqati dura sunti. Allah ku no ŋa haqqati soxo ga digame ke ŋuyi ti ke be nanti Allah mpinko ŋa. Sharti fiti manga ɲa ke alhala walla ngana ke dingira Allah kun. Donc, o na xawa na ke xa gobonde buru. Subhanallah, a ke fini adkaru ɲan. A ke fini Allah subhanahu wa ta'ala finko ŋe ɲan. Mais a xa daraja tana wa maxa, Allah daraja tana kini. Xo ger ko Allah to da ŋoni finko. A ga to o ni finko, ken palle xara, a yille o na ɲille subhanallah kono. Ken ŋore men, xa ga di pinko moxo su, ke digame xa xara xa gobondi. Yan sere nan xawa na ko dimma su, Allah kono suba, Allah kono lilli, Allah kono wuro. Amma ila masha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala gana, a gana kebe no ndanda. Dhikru. Na Allah subhanahu wa ta'ala na a finko. An ga na Allah subhanahu wa ta'ala suratu Al-Ahzab. Silami yugu ndo silami yaxaru jikkuni be giya. Innal silami yugu, mumini yugu, mumini yaxaru, sumanu, ila akhirihi. A ri ɲamati mani? A da ɲamati finko ŋe ɲa. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. A ti yugu be ni ga Allah finkono siri. Do yaxaru be ga Allah finkono siri. أعد الله لهم مغفرة. Ti ke Allah yampe, i di ke ɲa moxo gomondi da. I ga na di ke Allah yampe ni maxa. وأجرا عظيما. A ti ri baraji taxundi kane, baraji be xoore ŋa ni. Baraji xoore ke ni mani? Arjanna ro ɲa. An ga mulla Allah subhanahu wa ta'ala ɲampan maxa, an ga na kara. An na londa arjanna yi. An na adkaru ŋo bondi. Ken Qur'an ŋa ɲa, Allah subhanahu wa ta'ala men ko. An na Allah, an ɲa yugo ɲa, an ɲa yaxaru, parce que a ri yugun ko, a ri yaxarun ko. A sere be ni ga ko ke deberini su, i ke Allah subhanahu wa ta'ala junubu yampe ŋa i di ke moxo gomondi da. I ni junubu kuni ku ɲampana. I ga ni junubu ɲampa xari, i lene baraji ɲa kinne, baraji be xoore ŋa ni. Awre mane i leni, ewa, i rondini arjanna no ŋa. Idan o na mbire, o na mbire a kamma yi. O ga na ya mulla, ewa, o na mbire a kamma yi. A ni neyen, a kili neyen mane. N ga na ke alhala nan xo na mane deberi. N pa mulla nan taxu ni mane ko. N ga na giri, n ga na tele do ke ni mane ko. N ga na ro ke rexe. Parce que an ga na ro na miside yan fo ko. An ga na tu, an ga na ni alhala be an ga kebe ko, an ga na ke tu ta an birine, an birine dikru ɲa. Bawo an ga na fofo deberi sa, an ga na tele gollu muri. Fofo, fofo. Dikru ɲa na nga ko. Fofo, fofo. An ga tele gollu muri, a tele gollu muri, an ga na bakkan ke. O gar do kebe ko sasa. An ga na tele haju su. Parce que na kufita, Allah ranga sa, an ga tele kebe sasa, Allah ranga sa. An bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. An ga na tele haju su. An ga na tele haju su. An ga na Allah subhanahu wa ta'ala finko. Walma an ga na Alla ɲaga. Perdinte xati. O ɲi zikru ke bana kama, duwa ke, o ri ke lo labban fone. Mais perdinte. Hadamar me an ga na Alla ɲaga sasa. An da Alla ɲaga, ya Rabbi, an ga na ke ɲiŋinda, an ga na ke ɲiŋinda. Alla ke ma ɲa an ga na sasa, maxa simana tan perdi. Ama perdi. Xifari sallallahu alaihi wasallam, ti be ga na Alla ɲaga ti foyi. Fini suku dubana be Alla n ke ɲananda. Mangari ɲaga ke be a na kinkina ŋa, ŋa mulla haqatin be. Bani. Walla fo bure, balaw yogo a fa tengina ŋa. Balaw yogo a fa tengina, ken balaw ga na an kita, an ga ri xiri ke be, a mungundo ken ŋa lew. Allah subhanahu wa ta'ala ken balaw ilandi wakke, ken balaw yimen taxan kita sasa. Walma, Allah subhanahu wa ta'ala na taxunda na ŋa le xiyaman kota na londe arjanna ta a sababu. Mais an ga na ke mulla su, xifari sallallahu alaihi wasallam, ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahim. Na toxo ken kama ŋa me duwa ŋa ɲa ti junub. Aw qati'ati rahim walla sumpu kutte. Sumpu kutte, an ga sumpu nan xoto Allah subhanahu wa ta'ala maxa. An cumpuranke xa bo wure meta, ya Rabbi, an ga na kati fulan, an ga na Allah nta jaabi. Xifari sharti ɲa ga, awa, an ga na duwa, an ga na duwa ti junubun digame, digame su ga nti liŋa Allah daŋa, an ti ken jaabi. An ti jaabi. Sumpu kutte digame, Allah an ti ken xa jaabi. Mais ku filli ga nti kebe noxon ŋa sasa, an bi perdi. An bi perdi lew. Imma an ga kebe mulla, Allah na kina ŋa bani, walla balaw yogo tengina ŋa, Allah na balaw ke ilandi bakka ŋa, walla na taxunda na xili xeban kota ŋa na londe arjanna ta sababu. Yo, Cheikh, o na haqatin taxa me bakka xadi, fu be ga tengene, an ga na Allah ɲaga, ɲime dan kittu ku wutu kamu. O muku yogo na ti, a na meshen deberi, a ɲeso, yogo ni na ta maɲa, yogo na ta sire, ken xa ni men. Tayyib. Hadith la kamma, hadith ngebe gebe. Xa Allah dina ŋa sere na tonŋu ya ko. Hadith ku, tuwanon ti hadith ku i lampunton. Mais an ga ni kof me, an ga ni kof kof me, i lay me xotondin. I lay me xotondin. Basu duranti. I be ga na deberi, am fo bure deberi. Mais kebe sere ŋa na na toxono. Bawo no ga na ɲi golɲaŋa. O golɲaŋa ti dalili bi gi saha. Allah ti, walla Allah faren ti, i ga na ti Allah faren ti sallallahu alaihi wasallam, amu semene. Allah faren ŋa diyami, est-ce que diyami ke saha nan taru ko ya fena? Qur'an ke jusu sahanten. Mais kebe ga ni hadisul loxo ŋa, digamu yogo ino ŋa kullan puntoyen. Bawo no, ku be ni gar digamu ku gana, yogo no ser sexiran to feti. I ga na fay ko ni ke digame la xam, kati fulani yan, ser sexiran te wa digame ni fitana. Ku hadis sahante ŋo no, hadis lampunto. Bukhari di, Bukhari yan du ko, ken sahante. Walla Muslim du ko. Walla Muslim du ko. Voilà. Amma ku be ni ga na sunan ku, Sunan Abi Dawuda, wala ku be ni ga kitabu safa. Lampunto ɲa. Ku ay su lampunto fi. Ku be ni ga sunan ku safa, ser sexiranto ɲa. Mais i ga ku be ni digamu ku la xamini sasa. Ser lampunto law kitene i noxo ke. Bo ken ɲa, nan kittu ŋutu, ken cebetinte. An ga na yalla ya ga na nan kittu ŋutu. Xifari sallallahu alaihi wasallam ay medi kittu ŋutu. Hadis yogo ina, a di kittu ŋutu kamu ɲi ma fiqi ke xuru ŋa bak. Mais nan tanga na duguta, anni isusa, wa ɲi so hadisu li, mais hadisu ko am saha. Hadisu yogo ina Allah ti xa ga na yalla ɲaga na, xar ɲaga ta xa kittu noxoni, xa ma xa ya ɲaga ta xa kittu palu. Xa ga na duguta xa na xa kittu mese xa yeso ŋa. Amma i be ga na debere xa, basu durante. Bawo no hadisi bi gira, gebe gebe ɲalli. An ga ni ko mi la me xotondi. Kati, fe ŋa na, korosu ŋa na ɲamma. An ga istighfar ndeberni. Sereri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An nan xawa sigindini, ma nan xawo mendun. An nan xawa sigindini. Karmande bane. An nan xawa na sigindi. An na sigindi, an na jaabi. An na sigindi. Ba, salle fiti. An ga na salle no. Ay, an ga na ɲi, an ga na ɲi azkar sallen falle. An sigindina. An sigindina. An sigindina, an na ken kaman jaabi. Bawo no kuyine jaabinde wajibi ɲan. An ga kebe wata wajibi fe. Sere ti wajibi walla ti kebe fe ke ti wajibi. Yanda ɲa haju gene a ge feti kuɲinde. A ga na ɲa haju gene a ge feti kuɲinde. Iyo. Galanga tunanti ken kama haju importance ɲa. Iyo. Duro do a sigindi. An ti fofo torono. A zikru ke an na sigindi, a falle an na kontini. Ken ti fofo, ken ti fofo torono. Ayan posu xamen. Amma soro yogoni wa i do azkar an ga ni wa i kuɲi xuxumina. Ina ti, ke feti faren cunna, sallallahu alaihi wasallam. Ke fo burburen, bawo nan pagir wajibi ɲa toxono. Allah ti, "Fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha." Di ga na xa kuɲi. Kuɲi ke xa na sagandi ti kebe ga n posa xalle ke. Walla ma an ga ma korke nanga, a gir ke men de ber ken cagan. An na kuɲi den cagan wajibi ɲan. A xa zikru ke xa fati wajibi. Yo, waca ke, Cheikh, o duwa murnanga, haqati a ɲeme. Max fo jilingen su continue, mashallah. Allah nto da xasu kama, kuma baraji. Amin ya Rabbi. Bismillah. Wa Allah ya subhanahu wa ta'ala. Allah ganno tanga. Amin. Allah ganna kisiro tanga ɲoda. Amin ya Rabbi. Allah ganno birandi silamaxun kamma. Amin. Allah ganna o kira kamma. Amin. Allah nto hayba. Amin. Allah nta sere hayba wa hayba inda batenga. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yo, kundu ɲani maremu xakunbeni ga Mauritania fayini ke haxati, walla ti gana o mamana lagirke. Haxati be ku karmandu beni i taxoyo, o ge kat masalani i kamma, fube ga tengene Alla mbetiye. Walla ɲagana, o ger kubeni mugu bakiya wacca, o ga ni raga, o ga na golɲatiya. Xayampima. O ga na golɲatiya, Alla nto da xasu kuma a baraji, o tini Alla nda jumari koya, a do kebe ga xaw, inshallah, ma o da geri kat xay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.